Nijang Karbi Anglong Kheroni PS keparlo Kheroni Phelangpi Pator arong along choche junje pen akachesong padopon. Bangso kachesong kedamtang Matijong niphai nerkep arni anke nini kepleng arni lo. Lapen labangso kachesong ke kepadusilo PGR VGR aputhak ke. Ladak alanglitum pran damjui pusitame chunche tik anke chesongponpo pusi kachesong atum ahin pen ningjepo. Kachiningri padopon. Lapen mo kachesong chunchedet pusitame katherak nangji ke Karbi arat, mo chundet pusitame anong ke Karbi arat alongsi leji mate le nangji puta alanglitum pen kaningje padopon. Lapen ason ason Karbi Anglong Autonomous Council atum alamchak kechunche anta ningjepon. Khin pen Karbi arpu ke Karbi Anglong arat atum do-an nong anuttin nong ta Karbi arpu ke do-etlo. Karbi pu atum ke anuttin akhi adat Karbi amen pensi rengbomlo, Karbi amen pensi chobomlo, Karbi amen pensi dambom saiselo pusi nelitum le longle kerai chot nangji kali, nelitum le kachesong chot nangji pali kali, nelitum le karjap chot nangji kali sitame laso pen ongdung arat atum pen non anta lamthe kavedet pen, non anta chepaklangkledet pen, halaso pen jasemet pet abangke la non nelitum ahin pen ke kopima keklem pon nangji abang nelitum keklem ponlo. Mo unte unlo, rat ave ta nelitum pupe, therak ke rat si therak rapetpo. Chunche ta chunche rapetpo. Klemkle ta klemkle rapetpo. Pusi neli latum abangke jongsi sungdet boidet pulotang ladak abangke Karbi Anglong arat along ta adai dolo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council atum alongsi adai dolo jongsi nelitum dak pen komane jongsi apran amui damjui, mane jongsi kasiksak dokok pulote labangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai, MP kehai, MLA kehai lapen EM members atum do-an si laso abang adai dolo, lapen anparta halaso along abang kacherapdun pulotangte non Karbi Anglong Autonomous Council atum chokche pu chini lor thek lor anta pini rat ethe arjuje pinpur ahe ningje ahe ase chepado ahe pini kechokche komatlo. Rat along ta konane kechokche dolo. Apotsi ladak ke rat along ta konane ke laso kechokche dungdung. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.